Ey Allah'ım, benim kalbimin sırrını en iyi sen bilirsin. Gün batmadan bu işi halletmek zorundasın. Bana şehadet nasip et. Hainleri de huzurunuza getirmiş olacağım. Bismillah! Ateş! Francesco'yu öldürüp şüpheleri ortadan kap. Mehmet'e neden iyilik ediyorsun? Gayrı onları kaderelerinden yalnız bir mucize kurtarır. Şehrin düşeceğini ikimiz de biliyor. Mali, oyunlarını boz. Francesco'nun kardeşinin katili Cavi'di. Francesco, Bahadır Beylerin olduğu yere sızma yapacakmış. Onu Çandarlı'nın hançeriyle öldürdü. Emredersiniz Hakan'ım. Bismillah! Ateş! Hazır olun bozkurtlar. Şimdi hüküm sırası sizdedir. Geliyorlar. Hepsi birazdan ölecek. Sergüzek! Allah bizimledir. Emine devranına. Allah'ım yardım. Haydi yaralar! Türk için. Haydi. Konstantiniye düşecek. सुल्तान महमद फातेह का जब इंतकाल हो गया, यूरोप में 3 रोज जश्न मनाया। चर्चों में ऐलान किया गया बड़ा शाहीन मर गया। मोहम्मद फातेह ने जब इक़्तिदार संभाल लिया तो रियासत का रकबा 9,64,000 मरबा किलोमीटर था और जब आपका इंतकाल हुआ रियासत का कुल रकबा 22,14,000 मरबा किलोमीटर था। यानी महमद अल फातेह के अहद में रियासत के रकबे में 130% का इजाफा हुआ। तकरीबन 17 नए ममालिक रियासत में जम हुए और 20 किले।